5 petits hérissons ont roulé sur le sol, tourné sur soi-même sans faire de bruit. L'un roulait vers la gauche et 2 ont roulé vers la droite. 3 ont roulé rapidement et 4 sont apparus à l'horizon. 5 petits hérissons se roulaient autour d'un arbre, roulaient ensemble tellement heureux. Ils se roulaient parmi les fleurs et se roulaient parmi les rochers. Tournage ensemble sans aucun problème. À la tombée de la nuit, ils se blottirent les uns contre les autres parmi les feuilles, dormir ensemble sous les arbres. Le matin arriva et ils recommencèrent à tourner. 5 petits hérissons se roulaient par terre. Ils jouaient joyeusement à travers les prairies et les pelouses. Roulaient, roulaient, roulaient du matin jusqu'à tard dans la nuit. Cinq petits hérissons ont roulé sur le sol, tourné sur soi-même sans faire de bruit. L'un roulait vers la gauche et 2 ont roulé vers la droite. 3 ont roulé rapidement et 4 sont apparus à l'horizon. 5 petits hérissons se roulaient autour d'un arbre, roulaient ensemble tellement heureux. Ils se roulaient parmi les fleurs et se roulaient parmi les rochers. Tournage ensemble sans aucun problème. À la tombée de la nuit, ils se blottirent les